Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kay ch'askachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runas Isabel Parra, Víctor Jara nisqata imarayku. Kay chaskisqa Luis Segovia 8205 nisqa mañarimun uj takiy kay iskay takiy runajpata chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis paykuna takirenqanku kay chaylla tiyapuwan nisqa chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchis kay suyu Chilemanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay iskay takiy runamanta chayman hina yachasun imaynatachus paykuna llank'arinku kawsarinku takiyninkuwan. Hinallatataj niykichisman qankuna rinkichis kay kanalman waj kanalman takiy runaspa chayman ninaykichis tiyan hamusayku kay canal Magui Sin Fronterasmanta chaypi yanapayku takiyniykichista nispa ninkichisman chayman hina kay kanalninchis wiñanqa. Kunan rimarisaj Castilla gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Magui y les hablo desde España. Hoy viernes les traigo a Isabel Parra y Víctor Jara a petición del suscriptor Luis Segovia 8205. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de estos dos grandes artistas. Yo creo que vamos a escuchar un audio porque muy pocas veces se ve un vídeo en vivo o, como ustedes saben, ellos son artistas de hace muchos años. Isabel Parra no, pero Víctor Jara sí. Así es que ellos van a interpretar la canción Lo único que tengo, en quechua, Chaylla Kapuwan. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Espero también que ustedes comenten. Ah, me olvido pedir a mis hermanos chilenos que comenten, que no se queden atrás. Eso es lo importante, que sigan compartiendo sus historias o lo que sepan de estos dos grandes artistas. Vamos a empezar a escuchar la canción. Qankunapis llaqta masis uyarichis kay takiyta, chayman hina imatachus yachankichis, imatachus ni munan qankunapaq kay takiy, chayta qhelqarimuychis. Kunan qallarina. Oh, un gallo. Es como decir despertar, ¿no? Empezamos la guitarra. Instrumento que, vamos, llora como nadie, igual que el charango. ¿Quién me iba a decir a mí cómo me iba a imaginar si yo no tengo lugar, si yo no tengo lugar, si yo no tengo lugar en la tierra? Y mis manos son lo único que tengo, y mis manos son mi amor y mi sustento, y mis manos son lo único que tengo, son mi amor y mi sustento. Esta canción me hace pensar muchas cosas, y para sentir lo que quiere decir exactamente esta canción, yo creo que los hermanos chilenos tienen que retroceder hacia atrás a la época de Víctor Jara, cuando la gente decía, lo único que tengo es mi cuerpo, mi ser, mis manos para poder trabajar, pero nada más. Quizás se sentían desnudos, desnudos no en literal, sino desnudos de no tener una casa, de no tener una tierra, de no tener un lugar a donde llegar. No lo sé, eso es lo que siento por el momento, ya iré comentando más. Noqa nini llaqta masis kay taki t'ukuchiwan anchata. Chayman hina noqa nini kay runa masinchis kay Chile suyumanta kay takiy uyarispa paykuna yuyarinkuman imaynatachus unay kawsakuq kanku, imaynatachus kay Víctor Jara chay pachapi kawsakorqa chayman. Imarayku? Kaylla tiyapuwan mana imaypis kanchu. Ukhullay, makisniywan, ñawisniywan, chakisniywan, chaywanqa llank'ayman, chaywanqa tukuy ima ruwayman. Nima kajtinrí, imatá ruwayman? Ni wasiy, ni jallp'ay, imaynata kawsayman? Chayta tapukunkuman, tapukunkuman runa unay. Chayta noqa t'ukurini kay takiywan. Kunan uyarina chayman jina nimusqaykichis. No sé si es la canción de Víctor Jara, o sea, la composición, o es la composición de otro artista, no lo sé. No hay casa donde llegar, mi padre y mi madre están más lejos de este barrial, más lejos de este barrial, más lejos de este barrial que una estrella. Y mis manos son lo único que tengo, y mis manos son mi amor y mi sustento, y mis manos son lo único que tengo, son mi amor y mi sustento. Es lo que yo decía, una interpretación muy buena. Buah, hace pensar muchas cosas. Sumaqtaki, tukuchiwan tukuy imata. ¿Quién me iba a decir a mí que yo me iba a enamorar cuando no tengo un lugar, cuando no tengo un lugar, cuando no tengo un lugar en la tierra? Y mis manos son lo único que tengo, y mis manos son mi amor y mi sustento, y mis manos son lo único que tengo, son mi amor y mi sustento. Vaya, es una canción que se me hizo muy corta, pero ustedes entenderán que es una canción que nos quiere transmitir que en este mundo tenemos esto que ven, nuestro cuerpo. Es lo único que tenemos hoy en día. Quizás sentían lo mismo hace años. Hoy en día muchas personas no tienen un lugar, una tierra donde sembrar, pero siguen luchando, siguen trabajando y al mismo tiempo conocen el amor, forman una familia y esa familia sigue teniendo lo único, su cuerpo. No sé si hasta cuándo vamos a seguir viviendo así. No sé si ese derecho de nacimiento donde nacemos es nuestro hogar o no lo es. Es muy complicado para mí, pero mientras tengamos este cuerpo, que es lo único que tenemos para seguir viviendo, lo podamos cuidar, porque si no lo cuidamos, no vamos a poder hacer nada. Espero que ustedes también escriban lo que sienten o lo que piensan, porque de esa manera interactuamos y intercambiamos ideas, pensamientos, y así vamos siguiendo que crezca este canal. Y también cuando vayan a los canales de los artistas, no se olviden mencionar el canal. Así van a conocernos también ellos y ver qué importancia le damos a su trabajo. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Noqanini llaqtamasis kay uyarikunchis kay takiyta. Qhawarisarqani tukukun, uchkitallaman tukukun, Chayman hina nini kay takiy noqapaq anchata t'ukuchiwan imarayku. Unay imaynatachus runa masinchis mana wasiyuq, mana nimayuq kaq. Kay pachapi askha runas kikin kawsakunku, ma wasiyuq, ma hallp'ayuq, ma nimayuq, ukhullanwan. Chay ukhunwanqa makisninwan llank'akunku, chayman hina riqsinakunku, warminwan qharinwan, sawarakunku, wawasninku tiyan, Chayman jina kikillanpuni, mapuni ni jallp'apis ni wasipis kanchu, mayk'ajkamachus jina kawsasun. Chayman jina nini, mana ima kajtinrí ukhunchis tiyan. Kay ukhunchistaqa khuyakunanchis tiyan. Imarayku? Onqosqa kajtinchisrí mana ima ruway atisunchu, sano kasparí sumaj ñawpajman risun. Chayllani riyman qankuna ichapis waj jina t'ukunkichis nimunkichis, chayman jina noqa ñawriytawan chaskisniykichis chaskimusaykichis. Jinallatataj nini may, may videomanpis riychis qankuna ama qonqaychischu sutichayta sutin kay canalmanta. Ninkichisman kay Magui Sin Fronterman jamusayku rejsij takiyniykita chaypi rejsini kunan imaynatachus yanapashanchis yachanankupaj, imaynatachus kay canal wiñanankupajpis kikin kanman. Kunan kay kamalla waj videopi tinkusun allin pacha.